mo bala ako? Kundi inggit kutob ang akon kabakod? Ang akon kaisog? Agad nga atubangon ang mga pagtilaw nga ini sa kabuhi ko? Kung ginatilawan mo ako, sige! Deal! Hindi ako magpalingkang sa imo. Hindi ako mag-atras sa panghangkat mo! Atubangon ko sa may kaisog, kagkabakod ang tanan nga pagtilaw nga ihatag mo sa akon! Atubangon ko! Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay Palapagkutanan sang isa katinuga nga puno sang paghinikip, pagkasubo, kag mga pagdilaw sa iya kabuhi. Malampuwasan ay haniya ini? Sino siya? Ano ang iya mangin kabuhi? Isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing nga kasaysayan ang amon ipabati sa inyo. Dili sa amon matahong nga palatuntunan. This is my life. Sa iya kasaysayan. Maria Mestiza. Isa naman kaproduksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, BYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. How a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life.
Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. This is Kag karon, sa kasupon sa ngaton matahong kag makatalandog kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Sa iya kasaysayan, Maria Mestiza. This is me. This is my life. And I don't give a damn for lost emotions. I've such a lot of love. Ay, kakapoy na gitsang sagis ang lakat, ah. Kalayan na sa nalabutan ko. Pero wala gitsang may nakakilala kay Pancho Zaragoza. Sadiin ko ni siya pangitaon man. Basi bala kung hindi tagapakulod ang amay ko. Basi kung layo to yang lugar nga naistara niya. Hala, nali lang nagdulong. Ay, hala, kadulong sa kalangitan. Napanagoob, maulan ni. Hala, gulpi lang nagulan. Wala ko disang pasilungan. Madalagan pagit ko. Mangita ko sa mapasilungan ko. Ato sa dapagkalan, sa unan, may waiting shed. Matabok ko, mapasilong ko sa waiting shed. Dahil ko saan ako. Matabok sa piyagadalan. Hindi, may silaking nga madasing ang gapakado sa akon. Mapungkuan ako. Inday! Naigo ka sa bumper sa salakyan ko. Ha? Wala ako malambot, sir. Sige. Uyat sa akon kay patindugon ko ikaw. Salamat, kid, sir. Ano abi kay gulpi ka lang nga nagtabok sa dalan. Kag kabaskog pa sang ulan. Mayroong gani kay nasiplatan ko ikaw. Kag nakaprino dayon ako. Pasensya na, sir. O ano Inday, wala sang masakit sa imo? Kay kung may ara, dalon ko ikaw sa ospital. Kaskas na duty sa siko ko nga natukod ko sang matumba ako, sir. Pero wala ko malabot sang salakyan mo. Dalon ko ikaw sa klinik. Agud nga, mabulong ang pinas mo. Hindi Sige na lang, sir. Okay na ko. Ako na lang ang mabulong sini. Anay ka. Dali dito sa may waiting shed. Kaya ipahigad ko ang salakyan ko. Oo, sir. Ari ang kwarta. Bakal sang bulong mo. Kag bulga ang bagras mo, ha? Salamat, good sir. Kag kung medyo maglain ang pamatyag mo, ari ang calling card ko, Inday. Tawgi lang ako. Ari, o. Salamat, good sir. Sa di ng balay mo, kay idulong ko na lang ikaw dito. Hindi na lang, sir. Lapit man lang ding amon balay. Sige. Malakat na ako. Ay, sa liwat. Maghalong kagid ko nagatabok ka, Inday, sa dalan, ha? Sir. Salamat kit sa kwarta. Sige. Malakat na ako. Sige, sir.
angkol ba ko ba? Chitay lang ko mapungkuan. Sala ko man mo. Gulpe lang ko yung nga nagtabok sa dalan. Wala ko gid makita nga may salakyan nga nagapadulong. Ay, salamat kay nakapreno ang tao. Kung wala, bi. Ate, napunggaan gid ko eh. Maayo kay kaayo man lang sang tao nga to. Wala niya akong kinakigan. Kinatagan pa niya ako sang kwarta. Ibakal ko kuno sang pulong sa gas-gas sa siko ko. Ay, nadala. Tugnawan ko haw. Mabalik na lang ko simbahan Ito naglayan ng pamatyog ko haw. Hasta subong, nakulbaan pa ko. Ay, sus, Elise, ang t-shirt mo kag dilargo. Ay, abaw basa kagid. Ay, sus nga ang nagsulay kay Iboya sa ulan. Alang-alang na nga mapasilong ko la. Ay, tiinis to anay sa bando sa simbahan. Sige na, sige na. Oo, Lola Saling. Lihog ko bisang ilislan ko. Mari, oh. Oh, ilis na, Maria. Ilis na. Kamusta ang pagpagita ninyo sa anak mo, Marisa? Wala ginamon siya nakita, Tito. Hindi ka mo magdula sa paglaom. Makita agad ninyo siya. Just pray. Oo, gali. Maabot buwas ang amigo ni nung idok halin sa Dumaguete. Kilala niya si Maria. Dako ang mabulig ni Samon sa pagpangita, Tito. Good. Mas maayo pagid kung magpaskil ka mo sang iya litrato sa kundiin-diin nga lugar. Basi pa man lang may makasiplat sa iya nga isa siya sa missing person. Husto ka matuod, Tito, no? Marina, hindi pwede. Ba, nung idok? Ba? Nga, Delikado nga ipaskil tang litrato ni Maria. Dali na haya sa bakulod ang bangkay ni Pancho. Madamo sa mga tinaon niya nga aris palibot. Mabuglay na. Pangitaon na lang natin siya. Ang problema kung sa din natin siya pangitaon. Basi wala na diri sa bakulod si Maria. Basi kung nakalabot na siya sa iban nga banwa sa pagpangita kay Pancho. Tito Alfredo. Diyos ko, hindi lang kuntani siya makalambot sa Hacienda Saragosa. Hindi lang kuntani. Buwas, pangitaon na mong liwat si Maria. May mga tao na ako nga ginkontak. Agad nga buligan kami nga pangitaon siya. Ginbayaran mo. Yes, Tito. Kinahanglan nga madamos ang manpower agad nga. Madali siya nga makita. Okay. Kabay pa nga sa labing madali nga panahon. Makita mo na si Maria. Kabay pa, Tito Alfred. Kabay pa.
Hoy, Maria, Inday, ay naano ka? Lola, saning kalain. Natugnawan ako. Ha? Abi. Ay, amo ginoo ko. Ay, sus ka kainin sa imo? Ay, ginahilanan ka, Maria. Lola, katugnaw. Ay, katugnaw? Ay, ari ang habol, oh. Ikunop ini sa imo. Oh. Ara, nakunop ko lang habol sa imo. Papa. Ay, Diyos ko. Papa. Ginatawag niya si Papa niya. Ay, ang Diyos ko. Pagkaluluoy ba na? Ay, Inday. Ay, Maria, mangita ako sa mabaklan siyang bulong, ha? Kinahanglan nga makainom ka sang bulong sa hilanat. Ay, diri ka lang, anay, ha? Wala, kalain ka sa pamatyang ko. Ay, diri ka lang, ha? Mangita ako sang bulong. Madam, sa mansyon ta mapuli. Oo, Kaloy. Ginakapoy na ako. Hindi ako makatulog dito sa punerarya. Pamatsyag ko, dukahig ko. Wow, madam. Do ka nami mo sa kwarto ng imbutangan sang bangkay ni Sir Pancho. Bisan ano pa ka nami kay punerarya, amo man gihapon ina Kaloy. Pamatsyag ko, doon nagalinupad ang kagaw sa palibot. Ginaagwanta ko lang. Tungkol gusto ko ipakita sa mga tao nga nagakadto sa hayat ni Pancho nga puwerte gid ang kalisod ko sa pagkapatay niya.
Habi mo, madam, dalon sa mansyon ang bangkay ni Sir Pancho, kag dito ihaya sa chapel sa sulod sang mansyon. Oo. Sa manasunod nga adlaw, dito na ihaya si Pancho sa mansyon. Agud sa sina, makaduaw man sa iya mga trabahador sa asyenda. Madam, Haki Kaloy, matulog-tulog ko anay ha. Buka wala ako kung makalabot na kita sa mansyon. oo, madam, ha. Ala, uy, ari na si madam. Ay, yan na sakyan ang gapamusina, ho. Bawa nagpauli gid siya. Ah, ihatag ko lang to ba sa iyang envelope nga ginapangita niya sa akon, ah. Ay, ato matugad sa kwarto niya. Ah, silyadong among envelope. Butan awod ko patanhi. Galing nga balaan niya gid kon abrihan ko to. Kay di nakasilyo pa mo. Ay, buta, hindi pa makatulog sa maayo, ah. Doon sa pamatyag ko, may nagalakat-lakat sa sala. Ay, oh, Diyos ko. Basi kung ari din ka lang ni Sir Panso. Ako nano. Ay, ato na. Ginatawag na ko sa bruha. Ay, ma'am! Ara na, ma'am! Ay, mayong gabi, ma'am. Ano mayong gabi? Ay, mayong gabi. Ay, mayong aga, gali, ma'am. Ay, si Mong Tudis, ma'am. Ay, alas 2 na ba gali tuod sa kagahon no, kundi aga na. Oh, sus. Gagasi mo. Ang gisugo ko si mo. Nakita mo na? Ay, oo, ma'am. Ay, nakita ko na. Mayo. Di na. Turang to sa tukador mo, ma'am. Ay, envelope nga brown, ma'am, ha? Silyado to, ma'am. Mayo. Hogal Diday. Ang chapel ha. Tatinuan nyo na? Ay, tapos na, madam. Ang mga bangko kanupiro, okay naman to, madam. Napanakod na, ah. Good. Okay. Boss lang kita mga balanay, ha? Kinatuyo na ako. Pasaka na ako sa ibabaw. Ay, sige, madam. Ay, ma'am. Tula siya nga napatayang banay, ah. Hindi mo makita nga masubo siya. Kabay patanin nga, kanagun siya ni Sir Pancho. Susa. Maria, ay ari na ang bulong. Ay kumara na ini-inday. Ay, mo, Diyos ko. Ay, kainit-init ni sa lawas siya. Ay, dumapaso ako sa kainit. Ay, ambot. Ay, Diyos ko, nagawakal siya. Ay, Maria, inday. Ay, bangon bala. Ay, tumar ka sa bulong. Ay, Maria. Ay, Diyos ko. Ano ba lang himuon ko siniman? Basi ko magturong ni karong mataya. Ay, may pa siguro mangayo ako sa muling sa nagabantay di sa simbahan. Ay, basi kung ano matamo kay Maria. Mangayo ako sa muling subugin.
Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupon sang aton matahong kag makatalando kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Musical scoring, Elmar Payan-Bayan. Special sound effects, Jimmy Belonio. Recording engineer, Jorzal Haina. Ginsulat kag sa direksyon sa ninyo alagad, Annelie Merabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sometime when I feel afraid, I think of what a mess I've made of my life. Crying over my mistakes, forgetting all the breaks I've had in my life. Aksyon Radio!